Hello, hello. Nan dam ṭha hna maw? January ni 22 ni January ni 23 zan live thawngchim ah kan tong ṭhan hna i tuzan kan ruah ding pawl he nizan in tuchun tiang ka leng rak kaimi taingin ah phan cangmi sac ralhrang pawl an dirhmun tete kha khoika dah an phan cang timi pawl kha langhter awk ṭhami kan langhter lai i mipi ralkap hna nih tah an cungah zeitel an tuah cang maw, kahdohnak hna um cang maw timi pawl kha langhter awk ṭhami kan van langhter lai i update tuah awk ṭhami kha update kan van tuah lai. Atu lio kan dirhmun cu a caan ah thawngpang thei nuammi a um, a caan ah thawngpang thei nuam lomi tete khi a um e. Lungthin zong a van buai ngai i mipi zong khatalei ahcun nan ba ngai la. Hintluk kan ram a buai lio ah tuchun ah thawngpang dang tete zong ka van theih tikah khan lungthin cu a nuam lo ngai i ngai zong khi a van chia pah. Awle, thawngpang chung ka luh hlan ah biahmaiṭhi phun in van chim ka duhmi cu zeidah si tiah cun tuchun ah thawngpang kan theimi nizan zan ah kan Chinram chungah aw kan Laitlang chungah a cangmi chungkhar pakhat an dihlak in nunnak a liam i an thi timi thawngpang kan theih tikah lung a nuam lo i ngaih a chia hringhran. Hin tluk kan ram a buai i kan Chinram siseh Kawlrampi a buai lio ah kan ral zeitindah kan tei lai? Kan ral ruangah lungrethei le thinphang in kan um lio ah Thantlang peng Kucha khua ah Pa Bik nih a nupi le a fa mithel a kah hna i amah zong ai kap ve timi thawngpang kan theih tikah ngaihchia taktak si. I zeiruang dah mah kong ka van langhter chih ti ahcun atutan thil a cangmi hi innpa thlak innpa chakthlang nih thil sining hi an thei an thei lai tiah ka ruah i online kanmah nih kan thei ning in khan cun a pa an pa nih a kah hna i a nunnak a liam amah zong ai that ve ti tiang lawng kha thawngpang kan theih. I thil dang buainak ruang hna a si maw timi tete hna kha a si kho ahcun ka lei. Ralkap maw an si ah khuachung ah ṭuanvo ngeitu hna nih thil sining hi fiang deuh tein rak kan hlatpiak kho kho u law. Atutan thil a cangmi hi zo sawsawh awk a si zo sawsawh awk a ṭhami thil si lo i a dih cang ko cute ti ti awk a ṭhami thil si lo. Chungkhar pakhat pi sullam um lo um loin Zankhat ah mah amah le mah i tha dih le amah le mah meithal an i kap dih timi zong hi khattelei ah thil dang hna um khomi thil dang hna um sual hna maw tiah kaa lei i ṭuanvo ngeitu hna nih ralkap nan si ah a dangdang nih ṭha tein hlathlainak rak kan tuahpiak u law Chin mipi sinah herh ahcun fianternak zong hi rak kan tuahpiak kho timi khi kan duh ngai. Thil hi vawlei cungah hin thil pakhat caan tikah thil hi a sawsawh a cang bal lo. Sullam um caah hin thil a cang tawnmi si caah tutan Thantlang peng i thahnawnnak zong hi sullam a um kho. Thil pakhat khat ruangah maw asilole anmah chungkhar le chungkhar karlak ah buainak um maw asilole anmah tein an i thatmi si ko maw si lo timi tiang zong kha ka chim duhnak cu midang nih an thah hna ka tinak si loin ka bia kha dang rak ka lak piak hna law atutan thil a cangmi hi a hram thok i a dong tiang na kan hlat piak khawh i ṭuanvo na kan lak piak khawh ahcun ralkap lei nan si ahcun ka lei khua lei in khuacha lei nan si khuacha khuacha khuabawi an si ah cu a si lo sile rian ngeitu hna nih a ṭha tein hlathlainak na kan tuah piak khawh ahcun lawm um ngai ko hna timi kha The Chin Information in vun chimchih ka duhmi a si. Atutan zahan zan ah thil a cangmi Thantlang peng Tukucha i thanunnak cu a fak tukmi i thanunnak si i chungkhar dihlak voikhat hi an thi khawhmi zong cu khuaruahhar ngaingai a si. Le thil hi fiang deuh tein na kan hlat piak khawh ahcun lawm um ngai lai i mipi zong nih thei kan duh ngaimi a si timi kha biahmaiṭhi ah van chim ka duh. Zei si poah tutan thil a cangmi kong he pehtlai in Chin mipi kan dihlak kan umnak cio kan ngei a chia ṭheo lai i kan tuar ngai la cio lai tiah ka ruah ko. I. Zeiti awk ṭha a kal cangmi cu si ko nain hmailei ah mah bantuk thil tete kan Chinram chungah a um lonak ding tu ah khan ṭuanvo kan ngei cio timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. Mah bantuk in zanzan ah chungkhar pakhat nunnak a liammi chungkhar sahlawh le Chin mipi kan ngaihchiatnak Pathian tu nih kan hnem ko seh timi kha bia hmaiṭhi ah van chim chih ka duhmi a si. Okay, cun a pahnihnak ah thawngpang chuang kan luh hlan ah van pe chap ka duhmi a um. Cucu zeidah a si ti ahcun Chinmi tel in Kawlram mi ralzam siloah miphun dang ah rianṭuan i a kalmi a hlei in ram hnihnak ah India ram ah maw Taluk or hmun dang ah Malaysia hmun dang ka dang ah Chinmi atu lio kan thawngpang tete The Chinland Information nih ka zoh i ka hlat tikah lung a nuam lo ngai i thawngpang tete kan theimi a chia ngai. Miphun dang ram ah kan um tikah kan ram a ṭha lo timi hi kan philh. Kan Kawlram pi a ṭha lo, kan Chinram a ṭha lo, kan Laitlang a ṭha lo timi atu lio Chin mipi nih kan philh. Chin mi Laiholh theimi lo nih sinaw ai o van chim ko ni lo. Chin mipi nih atu lio kan dirhmun, kan ram sining kan philh. Miphun dang ram ah ṭhutdir dan kan thiam lo. Atu kei hi lihchim lo tein dothlennak chung kaa tel hnu in hmun kip ka kip i kalnak ah zeitik hmanh ah mi harnak ka pek kaa thei bal lo. Cun miphun dang ram ah ka tlawn tik zongah a herh lo ah i leng ka chuak i anmah miphun dang minung he i kawm lulak le vei pawl caan hman kha mah pawl zong kha kei khi ka ka tuah lem lo. A herh bak mi lo leng ka chuak le zeidah mah kha ka van chim duh ti ahcun atu lio kan dirhmun ah atu Taluk ram ah zeidah cang Thailand ram ah Thailand ram ah Kawlram minung an hmumi paohpaoh Thailand minung nih an vuk hna timi thawngpang a chuak cang. Cun le nizan ah nizan tini ah Aizawl khuachung ah Chinmi YMA min hmang in mi mi inn ah an lut i YMA Mizoram lei i rian a ngeimi hna hruaitu min hmang in mi tangka hal in thil ṭhalo an tuah timi thawngpang kan theih i YMA nih an sang chung i an dawi hna timi thawngpang hna kan theih. Le chim ka van duhmi cu atu lio kan dirhmun ah miphun dang ram ah kan sifak ah siseh kan rum ah siseh zohchia um hi kan caah ṭih a nung taktak. Nangmah pakhat ruangah kan Chin kan Chinram dothlennak hi zei ka ti la a min a chia kho i miphun dang nih duhning in a kan dirkam kho la lo i atu lio lam a kan phi piak ahcun kan lau lai. Nangmah pakhat keimah pakhat ruangah India ram ah a ummi an si ah Malaysia an si ah Thailand an si ah hmun dang ka dang pawcawmnak ding ca rianṭuanmi an si ah ral a zammi an si ah nangmah pakhat ruangah innka lampi a kan khar piak ahcun Chinmi umnak hmun kan ngei la lo hi. Zack fighter le van Zack fighter le vanlung tangah ral a zammi zong kir dih um ti kan hau lai. Kan thong kan Chinram thawngpang a chia chin lengmang. Kan Kawlram kan Kawlram thawngpang a chia chin lengmang. Miphun dang ram ah thut thut thu umtu ziaza kan thiam lo. Kan Chinram ah kan duhning kan um ahcun ka cu kan ram si. Kan ram si kan duh le kan um ko la puai lo. Nunzia thiam lo ka cu amah tein an umtu he thil kha a kal te ko lai. Asinain miphun dang ram ah kan um tikah miphun dang ram ah cawlcang zia kan thiam lo. Kan Chin ram ah kan um bantuk in le kan Kawlram ah kan um bantuk in miphun dang ram ah Chinmi tampi kan cawlcang kan ṭhutdir. Atu ah Mizo Mizoram ah tu ah sang an sang chung i an dawi an dawi cang hin hna le an ṭhawl cangmi Chinmi kan tlawm ti lo. Hi mah tining te kan kal peng ahhin cun kan dihlak in nan dihlak in an dawi hna lo ti awk a ṭha lo hi. Kan Chinram ah tu um awk a ṭha lo hi. Kan Laitlang um awk ṭha lo hi. Kan Kawlram pi um awk ṭha lo hi. Cucaah Chin mipi kan umnak hmunhma fimkhur hna usih law, ṭhudir dan thiam hna usih law, number one ah zeitik hmanh ah philh hlah kan ti kan duh ka ca ti kan duh ca kan duh mi hna cu na ram dirhmun philh hlah. Na inn le na lo a him lo hi. Na ram a him lo hi. Tanglei meithal kuan in a him lo. Cunglei in Zack fighter way ṭhual le a him lo. Na ram ah na um ngam lo caah le dothlennak caah ralkap na ṭuan ngam lo caah mino tampi miphun dang ram ah kan kal. Miphun dang ram ah kan kal tikah miphun dang ram ah ṭhutdir dan kan thiam ti lo i zohchia kan um tikah kan dothlennak quality tampi a tla. Mizo tampi kan unau hna nih zei ruang dah YouTube ah siseh Facebook ah Chinmi or Kawlram mi tampi neknak in ca an ṭial te zong bia an chim tete zong a um. Zei ruang dah kan a kan chim hnawh zei ruang neknak ca an kan ṭial hnawh kanmah do ṭhut ṭhuttu umtu ziaza kan thiam lo cu ṭhudir dan kan thiam lo cu. Kanmah private in tahchun ah kanmah life ca in thil dang kan tuam cu thil dang si. Or la nain ka cu mi inn hna va kal i Mizoram i rian a ngeimi power a ngei ngaimi YMA min hna va hmang riangmang i thil hna thil dik lo hna va kal va tuah i Chin mipi dihlak min chiat cun khua min zong a chia. Kan lung a fim caan ah cu nangmah pakhat ruangah keimah pakhat ruangah kan Chin ralzam vialte hi umnak ngei loin an um kho i nangmah pakhat ruangah keimah pakhat ruangah India border le Chin border Chinram border le Kawlram border ramri vialte kan phi khawhmi a si i Zack fighter le Wave tangah um di kan hau khawh men ni a si hi. Cucaah a caan lio si caah fimkhur hna usih law i ralring hna usih timi kha sau nawn va chim si ka duhmi a si. Fuatnak aa tel lo. Ka thin a phang ngai cang caah a si. Ka thin a phang ngai cang tu kan dirhmun hi. Umtu ziaza kan thiam lo. Cawlcang ziaza kan thiam lo. Kan kalnak pun kan khua le kan ram bantuk in kan ruah. Vawlei cung si vanram si lo. Vanram kan kai tikah vanram ah cun kan duhnak paoh kha kan inn le kan lo bantuk kan ruah te lai. Kan khua bantuk kan ruah te lai. Vawlei ah kan nung i kan Chinram le kan Kawlram ah kan um lo ahcun miphun dang ram kan um ahcun ṭhutdir dan thiam hna usih. Thailand nih Kawlram minung an hmuhnak tuah tu an vuk cang hna. Online chawn an hmu thluahmah. Malaysia zei thil dah cang umzia thiam lo ruangah thil dik lo tu ruangah palek tlai le vei le Kawlram ah kuatmi an tam cang. Atu ah Mizoram ti pawl ah Chinmi tampi cawl umtu ziaza kan thiam ti lo tikah sang in ṭhawl le dawi min a langmi cu Chinmi Myanmar Kawlram ralzam pawl nih cucu an tuah cucu an ti timi a chuak cang. A kan dodaltu hi tampi an um ve i a kan fuatu hi tampi an um ve timi kan theih a hau. Miphun dang ram ah kan um caah fimkhur tein ṭhudir hna usih law na pawngkam ah a ummi ralzam dang caah hnahnawhnak petu si loin na pawngkam a ummi ralzam caah ṭhatnak a chuahpi tuk le min ṭhatnak a petu si timi kha chim kan duh hna i cu lawng si loin a donghnak ah kan Kawlram le kan Chinram dirhmun hi ra phil hlah law nan thinlung ra chia peng timi kha tuzan ah van chim chih ka duhmi si. Ka bia chimmi ruangah fuatnak in ka lak piak hrimhrim hlah u. Ka bia ṭha bia ṭhalo le in ka mer piak hlah u. Ka Chinram ka Chin mipi ka dawt hna caah le nan cungah thil ṭhalo le a dik lomi thil a tlun lonak ding caah zei ka ti la ka thin a phang in ka van chim mi si timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. Okay, a si ahcun thawngpang chung kan lut hna lai. Thawngpang chung ka lut hlan dah khan Kachin lei kahdohnak kha tlawmpal kan ka van update ta lai i atu Kachin cu Kachin ram cu KIA te pawl le CNA an umnak hmunpi khi si ai. Kahdohnak hi ni January ni 14 sin ka theih. January ni 14 thawk in ka fak ngai in kahdohnak an thawk ṭhan ve cang i atu hi KIA sinah seh cun PDF sinah seh CNA sinah seh ṭangṭi in sac ralhrang Kachin ram ah an nung thluahmah ve. Zack Fighter wave ṭhul na ṭhut tuk ve hna i an duh ning cu hmai an nor kho ve rih lo. Asinain teinak le an pan cuahmah ko timi ka chim ka van duh i Kachin ram ca zongah thlacam bawm thlacam cio timi ka chim ka van duh. Kachin ram ah khi CNA nih Brigade 2 a ngei. Ṭamhan he a um. Ṭamhan hi um Brigade 2 a um caah khan kan ralkap zoh kan ralkap sakhan umnak le hmunpi pakhat Kachin ram khi a si ve timi kha van chim si ka duh i Kachin ram ah sac ralhrang a do cuahmah mi kan ralkap hna caah siseh Kachin ram Kachin ralkap sinah seh Kachin ram ah ummi ralkap dihlak le mipi ca zong thlacam bawm u timi kha tuan ah ca chi ka van duh hna seh. Okay a si ahcun mipi ah Falam peng dirhmun kan zoh hna lai i atu lio kan dirhmun ah Tidim peng hi chim awk zeihmanh a um lo. Tidim peng zeiruang dah chim awk um lo tiah cu Tidim peng ah sac ralhrang hi hmunhma an la lem lo. Tidim khua chung an er. Le Tidim peng le hin tu lio kahdohnak um ti ka thei lo. E, Tidim khua chungah an chuak sila chuakmi paoh kha kah an si ko. Asinain an chuak lo cu kah awk an um lo. Le Tangin lei Kale in nizan i a rak kaimi Tangin khua chung a lutmi pawl kha zanzan ka chim cang bantukin Zongkong khua an phan. Zongkong khua ah van chuak ṭhan i tuchun ah Zongkong khua ah van chuak Zongkong nizan ah khan CDF Sin CDF Sin cu Chinland Council chungah telmi an si i Tidim peng le ummi si. Le Chinland Council chungah ummi CDF Sin hna nih nizan ah sac ralhrang pawl bawm i an ṭhuat hna. Bawm i an ṭhuat hna i thi le hliam fiang tein theih a si lo. Cun Zongkong in sac ralhrang pawl kha an chuak ṭhan i an hnu i motor nih a zul hna i an hmai ah ralhrang pawl ke an kal. Hmun hnih hmun hnih ah an ra. An hnu lei in motor in a rami an um i an hmai lei ah sac ralhrang pawl ke in a kalmi an um ve. Le a rami pawl kha tu Zongkong in ra chuah bak in Chinland Chin ralkap nih Chin ralkap min ti min kha chim kha ṭha cem ko i Chin ralkap hna nih nizan ah Taingen a ra chuakmi le Zongkong a ra chuakmi valong le a rami pawl bawm an tar hnawh hna i bawm an lam caah sac ralhrang pawl kale Karong lei nih Karong lei thawngpang ning in cun a tlawm bik minung pasarih cu an thi lai tiah thawng ka theih i kalei thawngpang ka lak ning si. Le a tlawm bik minung pasarih cu an thi lai. Zeitindah na ti khawh ti ahcun bawm an tarmi kha pasarih a puak. Pasarih a puak tiah pasarih a puak ahcun pasarih chungah cun bawm ai lammi pasarih ka cu an thi nge ti ca fiang. Mah an thi nge ti a fiang i cun mah pasarih bawm nih khan an pawngkam minung kha tampi a hliam hna lai ti ca fiang. Le sac ralhrang he Karong lei nih an chim ning ahcun val zongkong ra chuakmi bawm a lammi pawl he a tlawm bik pasarih cu nunnak a liam lai i hliam a tuarmi belte hin fiangte kan thei lo. Cun a thimi zong hi fiangte cu kan thei lo nain bawm hi pasarih an lam caah pasarih hin cu an thi lai i pasarih nakin tam deuh zong an si kho i pasarih hin cu maximum an si lai timi kha Kalay Karong lei nih an chim ning le thawng an than ning thawng ka dawn ning kha si. Le kai keimah nih tu ah bia ka chapmi pakhat na um lo. Kalay in thawng ka lak ning le ka theih ning in nan sinah ka chimmi si. Zei ruangah dah hin kong ka chim ti ahcun kan sung lo timi kha ka chim duhnak si. Kan chim hna kha kan nih cu a nungmi Pathian nih a kan umpi. A nungmi Pathian nih a kan umpi. American bantuk i in God we trust. Pathian kha kan zum i Pathian kha kan i bochan kan nih cu. Le chim ka duhmi cu nai ah online chung i nan hmu ni ah le keimah zong nih ka ṭial i zahnih cheukhat nih zathum an ti. Nain keimah nih thong ka lak ning le ka rong lei ka lak ning cu zahnih le zathum karlak an si i zeizah sat timi cu ka thei lo zahnih le zathum karlak cu an si. Le a si ah teh Kalay a rak kaimi Tangin ah phan cangmi sac ralhrang pawl atu Zongkong lei, Valung lei, Falam khua chungah luh ai timi hi zeizah hrawng dah a thar in Tangin nih an chuah ṭhan timi kha mipi lei nih thei nan duh lai caah Tangin in Valung Zongkong lei, Valung lei, Tidim Falam luh ai timi sac ralhrang he an dihlak ah zahnih an si timi kha Kalay ah thawngpang ka keimah le kam in ka lak khawhmi le ka theimi si. Le sac ralhrang he a tlawm lei zahnih cu Taingen nih an ra chuak ṭhan i tu ah Zongkong in Falam lei ah pan i an ra chuak timi kha tuzan ah ka van langhter khomi si selaw atu Zongkong Zongkong in cun Zongkong in tah hmai an lan cang maw hmai an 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 nor cang maw timi kha nan thinlung kha a um ko lai caah khan va chim law kan Zongkong he tu ah Valung an phan cang. Valung he Falam he motor in cun maximum um, nazi pathum hrawng nazi pathum hrawng he Falam le Valung karlak hi motor in cu kal a si. Motor in nazi pathum hrawng si ahcun cycle in cun nazi pahnih hrawnghrang a si lai tiin ka ruah. 1 to 5 ti pawl kal ahcun or pakhat le minute 40 maw something hrawng khi a si lai. Le Valung le Falam hin cu ai hlat lo. Le khuaika zawn hmun ti cia in dah Chin ralkap hna nih Taingen lei ah rami sac ralhrang he an kham te hna lai i an kah te hna lai timi cu online chung langhter awk ṭha lo i chim awk ṭha lomi thil a si caah mipi lei in rak ka hal hna ti zong kha chim ka van duh i atu tiang ahcun meithal ngai cu Taingen nih a ra tharmi le Taingen nih a ra tharmi sac ralhrang le Chin ralkap karlak ah cun meithal ngai cu a puak lo. Asinain drone drone in kan mipi kan ralkap hna nih an ṭhuat hna. Cun bom tete kha an tarmi te kha sac ralhrang nih an lam le atu tiang ah a ra chuak tharmi sac ralhrang Taingen in Zongkong in valong valong lei a chuak tharmi sac ralhrang pawl he an cei ngai an cei ngai timi kha tuzan ah chim ka van duhmi a si. Drone i an ṭhuat hna bom te pawl an lam tikah CDFC nih khan ṭhuat hmasa hna. Cu hnu ah Chin ralkap nih Chin ralkap Chin ralkap phu hmun dang ah ummi nih an ṭhuat ve hna. Le atu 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 tiang sac ralhrang tangin Kalay rak kai tharmi pawl cu an ceih ngai cang i hliamtuar te zong an tam cang i thimi zong an um cang timi kha tuzan ah mipi sinah chim ka van duhmi a si. Atu lio ka ruang ah CNDF a um lo, Zoland um lo, CC a um lo, CNA um lo. Chin ralkap tiin khan an kalpi i Chin ralkap tiin khan operation kalpi si. Chin ralkap tiin khan meithal a puak i Chin ralkap tiin khan zeipaoh a kal. Nang cu CNDF, nang cu CNA, nang cu CDF timi um lo, nang cu PDF timi um lo. Zeitindah kan ral kan tei la timi kha hmun khat rian an ṭuanṭi i an kal ṭi timi kha tuan ah Chin mipi sinah van than ka duhmi a si. Tuchun ah sac ralhrang a tlawm bik Tangen le Tangen lei in a ra chuakmi pawl an nunnak a liam i hliam a tuarmi zong an tam timi kha tuzan ah thawngpang ṭha mipi sinah kan than khawhmi hna si. Thawngpang chia ah kan than bal lo ai timi tete zong kha nan um men lai. Thawngpang chia than ding khi dah um lo cu. Thawngpang chia kan than khawhmi hna cu um, Falam peng cheukhat ah sac ralhrang nih bom a thlak or tahchunhnak ah RC biang hna bom a thlak i a rawk hei ti. Cun Zack Fighter le World nih bom thlaknak in kan ralkap hna hliam an tuar timi or nunnak cheukhat an nunnak a liam timi dah ti lo cun thawngpang chia le thawngpang dang khi chim ding ka thei lo. Kan ralkap hna nih ya kan ralkap hna teinak lawng te na chim an sunghnak na chim ve lo nang ka ti men la an sunghnak tu ah ka hmu lo. Kan ralkap hna an sunghnak ka hmu lo. Kan sungmi belte cu kan ralkap hna bawm nih a tlakmi hna le bawm in nunnak a liammi le hliam a tuarmi lawng kha si. Kha lawng kha an sunghnak si. A dang ah an sunghnak tu tiang ah kan ralkap hna ka thei lo i sac ralhrang zong nih an nawr hna lo. Atu Taingen le rami zong khi nih khin an nawr hna ti nan ruah men lai. Zongkong an phan cang, valong an phan cang na ti ṭung. Zia an nawrmi hna si lo maw nan ti men lai. Nawr si lo khakha. Ralram ah ral karong kong cu cu a dang ka langhter awk ṭha lo i kalay i Chin ralkap hna nih anmah te anmah nih zei pawl tuaktan dih i khoika zawn dah kan kah hna lai khoika zawn dah kan phomh te hna lai timi kha khua an khan dih i ka tiang hi bom kan tar lai ka pin hin cu kan chuahter ti hna lo ka pin cu kan ka cang hna lai kan ṭhuat cang hna lai kan meithal kan pua cang lai timi kha kan ralkap hna nih cutin in an tuaktan dih cang. Le mah kong kha cu mipi nih kan buai ding mi si lo. Cheukhat nih atu tiang comment ca ka ṭial mi seh bia ka chim mi seh comment an ṭial mi tete ka hmu tawn mi cu. Zia ka leng rak kai mi nan ka ngam hna lo. Tange nan luter hna. Zia uh, khuangli uh, khuangli le hna SS khuangli pong sumhrang pong hna SS rang nan umter peng hna. Nan va ka hna lo. Le cheukhat nih sac ralhrang ka nan duh tuk ahcun zia nan tlung i nan Hakha Thantlang sac ralhrang khi nan ka hna lo. Timi tete tu chun te comment tete um. Mah bantuk minung pawl kha nan kar cip cang u. Nanmah nih zeihmanh nan theimi um lo. Ral meithal hmanh nan hmu bal lo. Ral zong nan tuk bal lo. Ralram zong nan um bal lo. Atu kan Chinram zong nan um lo. A zammi pawl, ralzam pawl nan si. Kha bantuk i a holh tammi pawl kha. Ziah CC nih tluk in sac ralhrang ka nan duh ko ahcun Falam peng sac ralhrang ka lo in Thantlang Hakha nan ka lo timi ti tiang comment ṭhalo tu tiang um. Nan bia sum maw? Atu Falam peng sac ralhrang khi kham kho hlah usih law Falam peng chim hlah u. Hakha ah ralzam nan chungkhat si hna seh. Cun Hakha peng ah ummi hmun tampi ah khin ralhrang an lut kho i buainak har mipi nan tong kho timi nan thei lo. Lam tampi ah lam tampi ah pit kho i eiding tirawl ngei loin Chin mipi Chinram ah ummi hi kan um kho. Laitlang ah ummi hi kan um kho timi hi a hlei nan thei ding si. Khua tuaktan ṭung lo i karong lei kong zeihmanh thei huaha ṭung lo i zeiruang dah Falam peng hi ral an tuk, zeiruang dah CC le CNDF le Zoland i fon i Falam peng ah ummi sac ralhrang i an kham i an kah. An fuam tuk caah si maw? Fuam nemam hlah. An duh tuk caah si maw? Duh nemam hlah. Falam peng sac ralhrang kan kham khawh lo ahcun kanmah le kanmah zong kan buai dih lai. Hriamtlai le hriamtlai an buai lai. An buai lai. Mipi le mipi nan buai lai. Cu lawng si lo supporter le supporter nan buai lai. Mipi Laitlang ah ummi mipi tam vialte an buai dih cang lai. Khual a tlawng ngam ti la lo. Motor kal kho ti la lo. Lo zong nan kal ngam pek la lo. Ralhrang kan pawng an um ti nan theih ahcun Lo rian nan ṭuan ngam la lo, motor nan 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 khual na ram ah lut ti la lo e, nan pawn nan tawm a hau. Zei thei huaha lo in khan online chung khan comment ah siseh, biachimnak siseh, catialnak siseh, ra au khuang tuk hlang timi kha atu tiang ah sport ra cheukhat le media cheukhat zong ca chih kan duhmi hna a si. Kan Chinram dirhmun atu le ṭih a nung tuk timi hi kan fian a hau. Zeitindah kan lung ai rual lai i kan ral kan tai lai timi tu kha buai hna usih. Buai ding thil tu kan buaipi lo le daw buai lo ding thil tu kan buaipi cu. Cheukhat cu nan pu le nan lo hna. Li chim lo nan min ka chim an pu le min ka chim lo mu. Cheukhat cu nan pu le nan lo hna. Remdaihnak timi nan duh bak lo. Remdaihnak ser timi nan duh bak lo. Pengtlang feeling a molpi mi, khua feeling a molpi mi, Khua ca le pengtlang ca lawngah dothlennak lungthin a ngeimi Chinmi chungah kan tam tuk rih. Kan lung hin kan i thlen lo ahcun Pathian hna zong kan tla kan tla la lo i kan dothlennak zong hi pakpalawng ah cang khomi si. Pathian nih Baibal ah zeidah thinlung a zoh? Kan thinlung a dik hnu ah thil dik kan tuah kho. Kan thinlung a dik hnu lawngah thil dik kan kalpi ngam. Kan thinlung a dik hnu lawngah hruaitu ṭha kan chuak kho. Kan thinlung a dik lo ahcun zeitik hmanh ah kan hruaimi hriam ralkap an si mipi an si ah lam ding ah kan hruai kho hna lo i chikkhat te kan kal lai i lam cen cio kan phan ah kan buai dih ṭhan peng lai. Kan hram kan i thawknak kan kir ṭhan peng lai kha kan dirhmun si. Le atu lio kan dirhmun ah CC an si ah CB an si ah khoika hmun paoh ah ralhrang umnak an va ka ah khan nangmah keimah khan a thlak dingmi pakhat na um lo. Nang le kei ka rian cun an rem i hmunkhat te ral an do ṭi khawhnak ding caah thlacam le thazaang pek hna le forhfial khan si ko tangka thaw kha si. Kan ni cu kan duhnak pawl kan ralkap pawl ral tukter kan duh hna cu kan duh le Hakha va kap u kan ti hna. Cheukhat nan ka si le kan zai fun. Nan duh le Thantlang va na ka ter hna va kap u nan ti nan duh le Falam peng va kap u nan ti. Cheukhat nih Falam i Falam peng i CC Sport ah cheukhat zong Falam peng SSC ralhrang pawl kha CC na kir kir tak hna selaw CNDF lawng nih kham hna seh ti te hna bia chuak. CNDF lawng nih a tai la lo timi a fiang, Zoland lawng nih a tai la lo timi a fiang. Cun tahchunhnak ah CC zong kan lung a rual lo ahcun CC lawng zong nih a kham kho hlei la lo. Lungrual hau. Le chim ka duhmi cu atu dan Falam peng SSC ralhrang kan kham kho lo ahcun kanmah le kanmah kha rap kan i chia si ko. Pawṭam in kan um ko lai. Ti hal in kan um ko lai. Kan ram chungah kan khua chungah eiding tirawl a lut ti la lo. Lam a pit dih lai. Mipi pawṭam in an um dih ko lai. Khakha a si. Le chim ka duhmi cu thil hin tuaktan huaha lo in comment pek zong hi tu lio kan ralring hau i bia chim zong kan ralring ngai hau timi kha atu-zan ah van chim chih le mipi sinah um phuan chih ka van duh i atu ah atu tiang zeiruang dah SAC ralhrang hmai nor kho loin zeiruang dah SAC ralhrang hmai chuak kho loin ya tu chun ah SAC ralhrang tha i a thar in pasarih leng an thi ceilak an hliam ṭhan zeiruang ah kan lung ai rual ca si cu nangmah pa cu CNDF ti um lo te nangmah pa cu CNA nangmah pa cu CDF ti mi um lo ce nang cu CC ke cu CB ti mi um lo te lungrual tein ral an do ca pe tu tiang ah SAC ralhrang tu chun zong thar in kan tha hna i cun hliam an tuar i cun cu thlali chung kan kham mi chungah ti ko selaw ralhrang zei ruang dah anmah nih nor loin kanmah nih hmai kan nor peng. A ruang zeidah a si? Kan lung a rual caah a si ko cu. Zeidah an lung a rual? Chin hriamtlai an lung a rual. An lung a rual caah teinak an hmu. Cu ve bantukin CC chungtel kan si zongah pengtlang feeling thlau dih hna usih, kal tak dih hna usih. Hmunkhat te ah zeitindah kan ṭhawng khawh lai i kan cak lai i kan ral kan tei khawh lai. Pengtlang ca dothlennak tuahmi kan si lo. Hakha ca ka tuah lo, Thantlang ca ka tuah lo. Cun Hualngo ca maw, Zangiat ca maw, Tidim ca maw, tahchunhnak ah Lautu ca maw, Zophei ca maw, ka tuah lo kei cu Chinram ca dothlennak kalpimi ka si timi kha kan thinlung ah kan a seh chih i kan kalpi ahcun kan tai hrimhrim lai kan ral cu. Asinain kanmah le kanmah khi kan a chui lengmang kan a ka lengmang ahcun biaka in kan a ka lengmang kan a ti peng ahcun a zei pipa khi duhning a chuak la lo eh mipi lam an ba lai. Kan tei lai kan tei lai kan tinak hin kum ziah dah si cang. Tahchunhnak ah tahchunhnak ka ti aw Hakha kan lak la kan tinak hin kum ziah dah si cang. Cu hmun cu kan lak la tin kum ziah dah si cang. Cu ram cu cu khua cu kan lak lai timi kum ziah dah si cang. Zia tu tiang kan lak kho lo. Mipi an mipi an thazaang dar ca si maw si hlah. Mipi nih tangka an thawh lo ca si maw si hlah. Zeiruangah kanmah le kanmah kan lakah maw kan thinlung put tete hi a dik lomi tam tuk um cu. Pia chim ahcun kanmah le kanmah karlak ah kan thinlung a dik lomi tete tampi a um cu. Kanmah le kanmah karlak ah hi pengtlang feeling te hi a um peng ve cu. Mah ruangah hin dah tu tiang ah kan i tim ning thil zeihmah kal kho lo cu. Kan i tim ning a cak kho lo cu, a ṭhawng kho lo cu. Nichuahlei mifim kan tam tuk cu. Nitlaklei mifim kan tam tuk cu. Atu lio kan dirhmun ahcun nitlak mifim kan herh lo, nichuah mifim kan herh lo. Good leader kan herh. Hruaitu ṭha kha kan herh. Chinram ah daw taktakmi, pengtlang feeling a ngei lomi Chinram ca dothlennak ka tuah, Chinram ca hruaitu pakhat, Chinram ca hruaitu ah an ka thimmi ka si timi lungthin a ngeimi hruaitu kan herh hna tu lio ah. Zeitluk kan ṭhawn zong zeitluk kan fim kan cak zong i Atu ba kan lungthin a thian lo i pengtlang feeling he dothlennak kan kalpi peng ko ahcun na pengtlang ca lo cun nangmah lawng nih na tuah kho hlei lo. Na pengtlang ca lawng na pengtlang ca nangmah lawng nih ralkap na kham kho hlei la lo. Chin hriamtlai dihlak nan na bawm lawngah khan na pengtlang rak na pengtlang minung zong an him lai i na khua minung zong an him lai i Chin mipi lawng kan him lai i Chin ram zong zalennak kan hmu lai. A kei cu cu khua cu ka si, cu peng cu ka si, cu tlang cu ka si. Atu ah The Chinland Information hi Thantlang sit, Thantlang kokek ka si. Thantlang CDF ka ṭan hlei maw? Ṭan hlei hlah. A khat ding kan zoh dih ko hna ka cu. Hakha CDF zong ka ṭan hlei hna lo. A khat ding kan zoh dih hna. Kan ralkap na si kan upat tuk hna. Vawlei cungah tu lio ahcun ka ka thinlung ah a lar cemmi le a ṭhawng cemmi le ka uar cemmi Chin ralkap nan si. Thantlang ka si ruang Thantlang CDF ka ṭan hlei lo. Online chuak ka bia chim ah Chinlung media siseh, Vaurong ah siseh, CDF Thantlang GTRO zong ah bia chim dong ka sawm caan um. CDF Mara zong nih bia chim an ka sawm. Hmun dang ka dang ah bia chim an ka sawm i bia ka chim tikah pengtlang feeling phu nih zeitik hmanh ah bia ka chim bal lo. Thantlang Hakha CDF zong voi khat ka chim bal. Hakha Hakha ṭhatnak Hakha CDF ṭhawnnak le cahnak ka chim lo. Hakha ca lawng ah bia ka chim lo. Chin ram huap in ka chim ka cu. Cheukhat nih Thantlang sit ka si, Thantlang atu ah Thantlang CDF ah khin ka siang kai ṭi. Ka ngakchia lio in siseh kan upa hnu i aw kan ka siang kai ṭi ka hawile tampi tam deuh cu Thantlang CDF ah khin ka siang kai ṭi tam deuh khi zeitilah hruaitu an ṭuan. Biaceih zung ah anmah CDF chung biaceih biaceih bawi ah an thimmi hna a dangdang ah pengtlang dang cicio ah siseh atu ah cungwan comment an kal cang. An hruaitu tampi khi ka siang kai ṭi Thantlang CDF khan si. Ka siang kai ṭi tampi an um lawng si loin Thantlang sit bak a si. Thantlang sit bak a si ko na Thantlang feeling in Thantlang feeling in atu tiang dothlennak ka kalpi lo. Thantlang CDF zong a dang na Hakha CDF nakin ka ṭan dih hlei hna lo. Ramca dothlennak kalpi mi an si, Chin hriamtlai an si. Pakhat an si. Thantlang ca lawng kalpi lo. Hakha ca lawng kalpi lo. Cucaah Peter Thang nih a hman tawnmi bia kan Falam timi bantuk in kan Thantlang kan Hakha ti pawl kha cu kan ni chungah cu um hlah seh timi kha ka duh. The Chinland Information nih. Pentlang feeling nan ngei ka ti nak salo um hlah seh. Hmunkhat ah kalṭi zuam ko hna usih. Keimah ka ṭhawng hlei ka cak hlei timi bia kha ka lung bia kha chim hlah usih law kan lung chungah chia hlah usih ti ka duh. Atu le online chung bia kan chim ti te ka nawl ṭhan la zanzan zong ka chim cang. Kamah le kamah i kanak lu lak le i soiselnak tam tuk. Zeitindah kan ralkap puan lung a rul lai i Falam peng ralhrang kan tei khawh lai i kan dothlennak teinak kan hmu khawh lai timi kan lung kan chia ti lo. A nangmah keimah timi i zuamcawh phun kan um. Kan ral hmanh kan tei lo ah dawh kan mal kamah kan i zuamcawh cu fim si lo khakha. Ṭhawn zong si lo. Kan i tim kan i timmi thil zong si lo khakha. Chin mipi zong nan duh lo. Chin Chin ralkap zong nih kan duh ful lo. Mah bantuk bia chimtu zong kha tam deuh cu hruaitu nan si. Hruaitu le hruaitu i zuamcawhnak le khi hruaitu le hruaitu fim i cu zong i cu i cu zong kha ngol ngol hna usih timi ka tuzan ah chimchi ka van duhmi a si. Zeiruang dah a chim ding zong ah ka tlak lo tak ko ahcun chaw le va zong ngeimi ka si lo. A dang bantuk a dang bantuk in khi motor le chaw le va le bang pawl in cun kan dohthlennak hi sipuai i tuanak ah a hmangmi zong ka si fawn lo. Le chim ka duhmi cu zeiruang dah tangka le chawva le zeihmanh amah bantuk ka ngei lo. Ya biadik ka chim ngam. Ka chim lo ca chim ding an um ti lo cu teh. Dai te pen um cu mi hmai pen zoh dih cu. Biadik chim caan si. Kan dohthlennak kum ruk cu cang he tu kum ruk chung ka lut cang. Kum nga chungah ko seh. Kan dohthlennak a fak tuk cang. Mipi cu an ba tuk cang. Mipi an thazaang um lio te ah hin kan dohthlennak teinak kan hmu hau. Kan mipi um awk an ṭha ti lo tu ah hmun kip ka kip a him an him an him ti lo. An a pum zong ah an thin a phang, an i zong an thinphang, rawn ei zong an thinphang. Lo an kal an tlun zong an thinphang. Thinphannak lawng tein Chin ram ah Chin mipi an cawlcang cang. Kan ral hi a rannak in Chin ram ah hin kan tai hrimhrim a hau timi kha chim ka van duh. Kan tai khawhnak ding ah cun hrui hruaimi nakin hruaitu hi a pakhatnak ah nan lung a rual hau i rian nan ṭuanṭi a hau. Keimah cu CNA ti zong hlah seh, keimah cu CDF timi zong hlah seh. Zeitindah kan ral hin kan tai khawh lai timi kha kalpi hna usih ti ka duh. Atu lio kan dirhmun lam ahcun Chin ralkap ting kha zei paoh kal ko seh ti khi ka duh ning si kei lamang kei ka duh lamang ahcun. Hakha CDF, Thantlang CDF, CNA, Hualango, CNDF, Zoland ti um loin. Chin ralkap ti bak kha kal ṭi cang sehlaw dusa tete in thil aa thleng lai. A cu si lo i atu ning tein cu hlan bantuk tein tukum khi online chung i ka lu laknak le bia i sum lo in kanmah diriamnak men in online chung mipi sinah kan au khuam peng ko ahcun nikum le tukum kan hlei la lo. Tukum cu kan tai kum kan ti la le hmai kum ah kha kan tai kum kan ti kan ti ṭhan hawi la. Kan tai kum kan timi nih kha a donghnak ah amah amah tai kum ah a cang khomi si. Kanmah nih kan tai kum kan timi hi anmah nih kan ral le kan tai kum hna a cang khomi si. A bengtalam i a bengtaling i a kal khomi thil si. Cucaah kan dirhmun hi ṭih a nung tuk. Cu hlan ralkap kum thong ni le kum 20 le kum khat, kum hnih, kum thum, kum thong ni le kum 20 le kum li tiang hrawng kum thum kum li tiang hrawng hna cu Chin ralkap nih an lung a rual ngai ko, nan cak ngai, nan ṭhawng ngai. Ralkap zong nan tam. Atu ah ralkap tampi an din, an zam, an hliam cang, an thi cang. Ralkap tha zong zong hin tluk ning in a ṭhawng lo he li chim lo tein cu. A si ngam ding le a el ngam ding mi Chin ralkap kan si lo he. A sik ngam a sik ngam ding le ai hro ngam ding mi le ai soisel ngam ding Chin Chin ralkap hruaitu le kan hruaitu nan si lo he. Kannih cu phu pakhat te hmanh ah hruaitu hi kan i ting lo he. Kan i dai kan i dai lo he. Keimah cu ka cal ti lo ti pakhat i din hna selaw pakhat i din hna selaw hruaitu ngei lo dirhmun a phan khomi Chinmi daw Chinram Chinmi dothlennak a kalpimi daw kan si hi. Kan dirhmun le kan sining hi ṭha tein kan i check a hau. Chinmi cu kan tlawm tuk fawn. Ai soisel ngam ding le ai do aa dodal ngam ding le kutdong ai sawng ngam dingmi dirhmun kan kan si lo he. Kannih cu kan lung le aa rual huaha lo. A tlawm le kan tlawm fawn. Kan i ṭhekdar hna cu i fum tawn loin i ṭhekdar ti hlah usih, i fun cang hna usih. Pathian zong nih a kan duhpiak. Ram thumnak ummi mipi zong an ba tuk cang. Cu lawng si loin nan hruaimi nan ralkap pawl zong hi an ba tuk cang. Zeipaoh hi hruaitu nawlpeknak in ralkap cu a kal. Hruaitu nawlpeknak loin ralkap ralkap i ka vei timi um lo. Buainak chuah zongah hruaimi nih hruaitu sinah cucu kan tuah lai, cucu kan tuah lai timi thawng an thanh hna hnu i hruaitu hna nih amen an pek hna i permit an pek hna i An kut an sam cang hnu lawngah kahdohnak a chuak i mithel a zuang, mithel kuan a zuang. Lai chim ka duhmi cu zeipaoh hin hruaitu hin si. Hruaitu kan ṭhat ahcun hruaimi an ṭha lai. Daihnak a chuak lai. Hruaimi kan hruaitu kan ṭhat lo ahcun hruaimi an ṭha ve la lo i kanmah kanmah kala buainak chuak peng ko lai. Me Aung Hlan duci do kan um tuk cu Chinmi cu a hleng hruaitu. Sac ralhrang ralbawi Me Aung Hlan nih a kan duhpiak ning dawh kan um tuk cu. Kan doh pah, a nawl kan zul pah cu tu ah. Zeidah nawl kan zulmi? I rem lonak he nawl kan zulmi si cu. Me Aung Hlan nih tlangcung hriamtlai hriamtlai buai hna seh kan ti i tactic a hmang dih. AA zong nih Chinmi le Chin nih buai hna seh a kan ti i atu ah CB le CC karlak zong buainak saupi a chuak kha. Chinram hin tluk in mifim tampi tampi hin dawh Rakhan AA nih a kan hlen khawh cu. Chinram ah hin tluk mifim tampi hin dawh mifim ka si ti hruaitu dirhmun hmanh ah a dir ngammi dawh miphun dang ram nih an hlen khawh hna le kanmah le kanmah ar bantuk ah kan cukter hi kan a fian a hau. Na fimnak le hruaitu na ṭuannak khika dah na chiah? Rakhan AA te pawl nih hlen ding hlen lulak ding le duhpawi hman ding Chin ra Chin mi Chin pa man a si Chin nu man a si. Pasal ṭha mi huaisen aa tinak khoika dah nan chiah? Kan hruaitu tampi hna Chin mi huap in ka chim aw CB kan si ah CC kan si ah Rakhan AA nih duhpaw in phalai khomi kan si lo he. Nan fimnak khoika dah nan chia dih? Nan thil ti khawhnak, nan thiamnak, nan cawnmi, nan VC, nan president, vice president nan sinak ti pawl, ti chairman nan sinak ti pawl, nan sinak khoika dah nan chia? Ziah miphun dang nih kan ram ah buai nan tuah khawh? Ziah miphun dang nih kanmah le kanmah a kan thater khawh? Zia miphun dang nih kan nu kan Chin nu an tlaihhrem ngam. Zia miphun dang nih kan biakinn kan hrawhpiak ngam. Min Aung Hlaing kha cu he um rih seh. Rakhan AA hmanh nih Chin mipi duh paoh in a kan a kan deh caw i kanmah le kanmah kan seter dih hi. A kan cukter dih cang ar bantuk in. Zei ah kan rel huaha lomi Rakhan nih daw ram hma ṭha ṭhia ngei lomi Rakhan nih daw Rohingya ralkap zanhin thum ah tei lomi Rakhan nih daw Chinmi kanmah le kanmah Chin Chinram i hruaitu pawl nan thluak ti he an an deh caw hna i nanmah le mah an cukter hna an seter cang hna he. Rakhan AA thluak hmanh a tei lomi Chinmi kan si ahhin cun zeiti hme hmai cu kan kal kho reng lai i zeiti hme hmai kan nor kho lai. Ṭha te ruat hna usih hruaitu pawl. The Chinland Information bia chimmi meimei nan ti men lai. Meimei nan timi bia nih khan ruahnak nih khan meimei lo ah a kan chuah meimei ah kan chuahter dih cang hi Chinram Chin Chin Chinram hruaitu. Kei cu ka ruat peng ka chim te la tina ka chim duh rih la tu ca caan phan cang. Chinmi Rakhan AA nih duh paoh in ar bantuk ah kan cukter ko hin te hruaitu pawl. Mifim ka si a timi pawl. Kanmah le kanmah kan dotertu hi hodah si? Rakhan A si ko cu. Kanmah le kanmah kan doter kan fuattertu hi hodah si? Myo Aung Hlaing pe si ko cu. Hohmanh si ṭung lo. Fuatnak in kanmah le kanmah a thawk lo he. Khoi, dothlennak kan thawk ka ah AA le CB pehtlaihnak um hlan ah CC le CB karlak ah buainak um maw? Kaanak um maw? Awlan choi soiselnak i dodalnak um maw? I thangchiatnak um maw? Um hlah. I dodalnak le i thangchiatnak khoika dah i thawk? Rakhan A sin in CB le CC karlak ah thisen a chuak. CC le CB thisen a kan chuahtertu hi Min Aung Hlaing si lo cu. AA do si ko cu. Rakhan AA nih dawtu ah Chin ralbawi tampi le hruaitu tampi chairman nan si ah V, VC nan si ah V1 nan si ah V2 nan si ah V5 nan si ah mifim ai ti ve mi catang a ngei a ngei ve mi a zatawk in siangkai ve mi hawlkip a thiam ve mi Chin Chin ram hruaitu cheukhat AA Pawl thluak man kan tai lo he ṭha tein nan ruat bal maw hin kong he? AA thluak ma tai lo mi Chinmi Chin ram hruaitu kan si ahcun hruaitu ah ti ngam ding zong ka kei cu ka bia khi a van fak deuh sual maw? Hruaitu ah ti ngam ding hna in ka si maw ka ti pah. Hruaitu dihlak nan si lo. Hruaitu dihlak nan si lo. Cheukhat ka ti duhnak ah. Rakhan AA nih duhnak pawl mer bawl Bawlung bantuk in chuih, duhcam paoh ah va char ṭhan. Char hnu ah chia ṭhan i chuih ṭhan hei ti phun. Atu lio kan um dan cu maw bawlung phoih hnih ṭim kha le ṭim kha dan chuih i daluci pa bantuk daluci pa nih frik a tum i uh, ke whistle kan ti la cu frik ke bawlung chuih lo an tummi te nih ka daw Chinmi Chinmi a kan control cu khi khi AA si cu kan lai ah bawlung tum bawlung chuih le free kan ti la cu ma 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 bantuk tein khi AA nih Chinmi a kan hmu a du caan ah kan dirter a du caan ah kan kalter Kanmah le kanmah bawlung kan chuihter cu a du caan ah khattale a sungter, a du caan ah khattale a kan awnter, a du le a du caan ah khattale a ṭhawnter, a cu a du caan ah khattale a darter cu. Le chim ka duhmi cu Rakhan A thluak hmanh atu tiang hin kan tai tai lo timi a ṭha tein ruat hna usih. Rakhan AA thluak hmanh a tei lomi hruaitu tampi nih hin dawh online chungah khin fim ngai le ṭhawng ngai le thiam ngai bantukin kan aukhuang le Chinmi hin kan a cawmpiak cu. Kan Falam e kan ti rih cu. Kan tlang cu e kan khua cu e bai kan ti rih hna cu. Miphun dang ram hmanh ṭha ṭhiang a ngei lomi council mah dir khomi Rakhan AA thluk man tei rih lo i Chin mipi hmai ah aukhuang lamang, zai lamang, Pasal ṭha i hei ti. Pistol hna i thlaih, hmai hna i thlak, ralram hna kal bel ṭung lo i khual hna va tlung i lam a cet dionak hna hman va thlak i hei ti hei ti khin hei langhter. Hmanthlaknak men ah maw hruaitu kan ṭuan. Facebook page ah tangka hmuhnak maw hruaitu kan ṭuan. Online chuah larnak ah hruaitu kan ṭuan. Thisen nih dothlennak kan kalpi hi nan zia a ṭhin aw. Nan a ṭhin lo ahcun thisen nih an dawi te hna lai i kan ralkap hna an tuarmi bantuk nan tuar ve te lai timi rak hngalh awk ding ca chi kan duh hna. I nuam tuk hlah. Kan dothlennak kan tuah lio ah hin nuam tuk i a nemmi ṭhutden ah ṭhu hlah. Dothlennak kan tuah lio ah hin nuam tuk i a nemmi sofa cungah ṭhut le ke i chuan i thawngpang hlat le vei pawl kha hmang hlah. Na ralkap hna atu lio ahcun ram a daw taktakmi le hruaitu ṭha nan si ahcun nan ralkap hna ral an tuk lio ah khin rawl hmanh ei ngam ding na si lo, ti hmanh ding ngam ding na si lo. Khrihfa na si ahcun khuabil in Pathian sinah thlacam khi na rian si. Atu ah hruaitu cheukhat cu zei pipa kan chuahpi ṭung lo. Kan khua caah kan ram caah mah le mah i siknak le bia i elnak dah ti lo cun online chungah siseh a tang le karong ah le kan tuah khawm zeihmanh um lo. Online chungah bia chim lawng pe kan i zuam ko hna cu. Zei thei lomi cheukhat supporter nih khi kan hei uar ngai hna le kan hei thangṭhat ngai hna cu. Kei cu ka chim lai, hruaitu tampi nak in atu lio ah nan dihlak ti law, hruaitu cheukhat nak in kan ralkap pawl sen a ngei lo bu in ti, tangka fangkham a ngei lo bu tein nan pek mi hna methel le methel kuan i bei in ralram ah ral a tukmi khi ka upat dih hna piat tein kan chim hna. Sofa cungah ṭhu ṭhu huar pengmi, ihkhun nem te ah ṭhu pengmi, online chung lawng ral a tukmi le online chung lawng style thong ah a langmi pawl nakin V V president nan si ah V khi V hman ma khi zakhat va hmu law nanmah nakin lihchim lo tein kan ralkap hna meithal pakhat i bei in meithal kuan i bei in ti din awk le rawl ei rawl ṭam bu in ti hal bu in ral a tukmi pawl khi ka uar deuh hna ka upat deuh hna ka ṭihzah deuh hna lihchim lo tein a kom zong kai kom kho deuh hna i an lungthin zong a thiang deuh i khua zong an ruat kho deuh rua ka ti. Atu lio ah ka bia hi a van fak pah i zohtu te zong nan tlawm pah cang. A caan a phan. Zeitik ah dah kan thi lai minung kan thei lo. Thaizing thu kho thi kho kan si tuzan thi kho si atu zong thi kho mi ka si. Kan ram kan dawt caah a caan caan kan ngei lio ah Pathian kut ah zeipoh a um caah caan kan ngei lio ah hin thaizing kong le second pakhat ah cang dingmi thil kan thei lo caah caan ṭha kan ngei lio ah hin ram kan dawt caah ralṭha tein The Chinland Information cu bia ka chim. Ralṭha tein biadik ka chimmi ruangah nan fa sak si le ka cu keimah ke ka thei ve ti lo. A dikmi a chimmi nan um lo cate. Mi hmai zoh pe awlan chaw bia nan chim nan au cu. Zei pengtlang fil zei pengtlang hmanh khe za ka ti la attacking kan tuah hna lo. Kan Chinram damnak ding caah le zei bantuk hruaitu hmanh attacking kan tuah hna lo private ding mu. Kan Chinram a dam khawhnak ding caah ka chim duhmi tu khi a si ti kha rak ka thei piak ko. Na hruaimi hna hi zei bantuk dah na hruai hna ti hna ṭha tein tuak ko. Atu lio cu lawlaw seh kan rem ngai. Ral kan tu ṭi kan do ṭi. A tang rihmi ah zeitluk in dah kan lung a rual khawh lai timi tu hi zei zei a tang rihmi ah zeitluk fek in dah kan lung a rual lai i zeitluk fek in dah ral kan tuk lai i zeitluk rang in dah kan Chinram ralhrang pawl hi an hram kan bong hna lai i kan tlaih hna lo maw silole kan tha hna lo maw silole kan dawi dih hna lai timi tu hi zeitluk rang in dah khua kan khan khawh lai i cu hlan ah i ram lonak kha zeitindah kan phil khawh lai? Khrihfa kan sinak kha zeitindah kan active ter ṭhan lai, kan thinlung ah kan nunter ṭhan lai timi kha kan ruah caan ah kan ruah caan a cung ka ruat. Atu lio tampi cu CC zeitik ah dah pal lai, CD, CNDF zeitik ah dah a pal lai ti a bawm in nan tampi cu lihchim lo tein. Amah mi si cu. Atu lio ah Chinmi chungah i fak si loin The Chinland Information bantuk in zeiruang ah mah tu bia tiang ka chim ngam ti ahcun ka tuahmi thil si. Ka tuahmi ka chim ve. The Chinland Information bantuk in mah tangka in dothlennak a tuahmi mah private bak in ralṭha tein online chungah bia a chim ngammi ram a dawtu minung hin nan tlawm lai. Nan daw lo ka ti nak si lo. Midang tampi cu khual nan tlawn duh ah backup tu nan ngei. Bawmtu nan ngei. Nan kal na veinak ding ah nan herhmi thil ah chambaunak nan ngei lo. Hruaitu ka tinak. Kei The Chinland Information cu a caan ah ramdang lei cheukhat ah ka dawmi nih laksawng tete nang ka chuah a dik. Mah tete le YouTube ah ka hmuhmi fangkhat hnih khi kai khawn i khual ka tlawn duh caan ah ka kai khawn kai khawn i hin cu ah ka dai cang la ka ti khual ka tlawng. Ka kir caan ah zero tampi ka kir tam tuk ka phan tam tuk. Zeidah ka ka van chim ka ti ka ti zeiruang dah mah bantuk ka chim ti ahcun atu zong ah a rauh hlan ah khual ka tlawng la kan ti hna. Ka chim duhmi cu mipi zei ka ti la midang bantuk i bawmtu kan ngei ka ngei lo midang bantuk backup tu ka ngei lo cun Chinland Council siseh CB siseh Chin hriamtlai sin i hlaw ka eimi zong lo salary zong pakhat ma ka ngei lo Minung tampi nih cheukhat nih an ka chawn ko le nih nang cu na lakha a ṭha tuk lai an ka ti. Nang cu na tangka hmuhmi a ṭha tuk lai. Lakha ei mi hna ka ruah cu Chinland Council pin ah theih la The Chinland Information tangka fang ka man lakha ka ei lo pakhat. CB zong nih an theih la CB si zong in lakha tangka fang ka man ka ei lo. Laksawng te pawl ka chuahmi dah ti lo cun. Keimah tein ka ka dothlennak ding caah chaw va kai kawl. Keimah thazaang ka hman, keimah fimnak ka hmang, keimah tein ka kal le keimah tein ka tlung. A caan ah ralkap cheukhat nih an ka zulnak te zong ca um ve ko security caah maw. Le chim ka duhmi cu dothlennak kan tuahmi hi Chinram dawtnak taktak dah kan tuah. Sipuayi ca hna hi dothlennak tuahmi kan si sual maw? Chungkhar ca lawng hna dothlennak tuahmi kan si sual maw? Kan pengtlang ca lawng hna hruaitu kan si sual maw? Ṭha tein kan i tuak a hau. Kan Chin mipi hi nan zang a fak hna lo maw? Kan Chin ram ah mitthli tla cang hi. Ram kan ram zong mitthli tla cang. Kan Chin kan mipi zong mitthli tla cang. Kan Chinram ah mangṭam a tlung sual lai hi bantuk in thil kan kalpi peng ahhin cun. Le a caan ah ka bia he a van over deuh tawn sual ah ca thei zong rak ka theithiam piak law Chinram ka dawt caah Chin mipi caah si. Keimah private in palnak tampi ka ngei ve ko minung ka si. Asinain ka Chinram caah he pehtlai in ka ralkap caah he pehtlai in zeitik hmanh ah keimah nih Ka phau pian tak hna lo i hnu ka sau tak bal hna lo. Online chung i a au sasawn men nang ka ruah men lai. No. Ka kalnak hmun tampi ah zik fighter tang voi tampi ka kal caan a um. Ka umnak hmunhma him lonak tampi a um. Tanglei in siseh, cunglei siseh, rawlṭam in tam tuk voi tam tuk um zong a um ve minung ka si. Nain keimah ka din ah cun ho nih dah ka Chinrap ca rian ṭuan lai. Keimah bantuk i din dih hna sehlaw din caan duh cio ko si ta kan nan hnek law cun dah ṭuan lai timi lungthin ka ngeih caah atu tiang ka ral tampi lakah or sifak bu te le ka ral tampi lakah ralṭha tein tu tiang dothlennak ah kaa tel i ka kal timi kha chim ka van duh. Cu cheukhat nih online chungah bialawng au hlah, online chungah thong ṭial hlah, ral va tuk nang ka ti. A ti tu pawl kha kan theih ko hna. Ral va tuk ning la li thong pa kha mipi nan than peng hna la cu. Li le li in kha thong nan than hna lai. Hruaitu le hruaitu kha nan buaiter hna lai. Ralkap kha nan soisel hawi hna lai. A nga lo. Ka siang hna lo. Ka Chin mipi li thawngpang than ka siang hna lo. Ka Chin ralkap soisel ka siang hna lo. Ka Chin ram hnawm tamter zong ka duh fawn lo. Dam a zaw caah hin damter ding damter ding ah dothlennak kan kalpi mi a si timi cu chim ka van duh. Le ka chim cang bantuk ka van nawl ṭhan lai. Uh, tuchun SSU ralhrang pasarih hrawnghrang nunnak a liam. Tangin nih ra chuakmi pawl an si timi kha chim ka van duh i valong an phan cang. Valong in khuang li lei maw an lu lai asilole direct da Falam lei an kal lai timi te cu ka thei lo. Thazing kong cu thazing nih kalpi te selaw dam te kan phan ahcun le ka chimmi chungah khan hruaitu tampi zong nih rak kan mawhchiat hlah law kan ram hi a dirhmun ṭih a nung cang i kan ram hi a san bak a san cang. Kan dirhmun ṭih a nung tuk. Kan mipi kan ral nih a kan tei ahcun kan mipi umnak an ngei la lo. Sal ah an um dih lai caah kan ral kan tei khawhnak ding caah khin lam tampi sial hna usih law kawl hna usih law kum thong hnih le kum 20 le kum nga i kan hmu kan hmu kho lomi le kan rua kho lomi thil le kan thlen kho lomi le kan control kho lomi kan thinlung kha kum thong hnih le kum 20 le kum ruk ahcun kan hmu kho lomi thil hmu cang hna usih law kan rua kho lomi thil ruat khawh i zuam cang hna usih law kan control kho lomi le kanmah duhnak loin Chinram dawtnak tel loin le Chin mipi dihlak si loin Chinram dihlak si loin pengtlang dawtnak lawng le khua pakhat mah khua te lawng dawtnak ruang khua minung khuanu khuapa mah khua feeling kan ngeimi zong kha thlau i zuam cang hna usih. Tukum cu kan tei kum zakhat ah zakhat kan tei lo hmanh ah zakhat ah 70 tel cu kan tei kum siseh law lungrual kum zong siseh timi ka tuzan ah chim ka van ka ka van duhmi a si. Ram na dawt taktak ahcun dawtnak lungthin tak in na ram ca rian ṭuan, pengtlang ca rian ṭuan hlah. Ram na dawt taktak ahcun mifim na si ko ahcun Rakhan A zong kha nan thluak an thluak tei i zuam cang u. Rakhan A thluak i teiter ti hlah u. Mifim pakhat nan si kha, VP hna nan si kha, V1 V2 hna nan si kha, chairman hna nan si kha, catang ngei nan si kha. AA thluak nih hin Chinmi Chinmi hruaitu pawl hin rak kan bawl ti hlah seh law bawlung bantukin duhnak pawl rak kan chuih ti hlah seh. Kanmah tu nih Rakhan A thluak hin Chin mipi Chinram hruaitu hna nih tei i zuam cang u. Rakhan A menmen nih thluak le fimnak rak kan tei ti hlah seh law politics ah rak kan tei rak kan tei ti hlah seh. AA sal ah um ti hna hlah usih. AA tu kan sal ah chia hna usih law kan ram hi ṭhanter hna usih law ṭhawnter hna usih timi kha tuzan ah chimchih ka duhmi a si. Na ram na dawt tak ahcun dawtnak lungthin he rianṭuan Pathian in kan thinlung kan thei dih. A dik lo ning in kan Chinram dothlennak thisen hi nuamnak ah kan hman i a dik lo ning in kan Chinram kan ralkap hna thisen le hliamhma le nunnak hi hruaitu cheu kan i kan hman sual ahcun kan cuang zeidah tlung te lai kha cu Pathian he cei hau te ko lai. Cun kan Chinram dothlennak ding caah thil a kal cuahmah mi a dik lo nih a kalpi mi le hmang mi an um ahcun kha cu minung sinah cu kan thup kho ko men lai. Power kan neih ruang minung sinah cu thil kan ti kho men lai. Asinain nan thei te nan thei dingmi cu hi bantuk thil in cu a sau a kan khan la lo i a ro la lo. Ka pawngkam ah ka ṭantu le ka dirkamtu le ka sining chiatnak a ka thu piakmi minung he chakhat an thin ka hunter hna tikah cun ka sining a phuangtu ding an si timi lo ka ruat hna usih law kan thluak hin singular thluak si lo i plural thluak hmang hna usih timi zong kha tuzan ah ca chi kan duh mi hna si. Nangmah pengtlang feeling thlau, na khua feeling thlau, Chinram dihlak le Chinram feeling in dothlennak kalpi cang law Rakhan AA thluak lulak hna cu Chin hruai ram hruaitu pakhat na si ve i pengtlang hruaitu pakhat na si ve ahcun tai i zuam cang law um an AA thluak tangah um ti hlah timi zong kha Chin hriamtlai zong ca kan duh hna i cun kanmah le kanmah kan lungrual khawhnak dingah fakpi in rian rak kan ṭuan piak u. CC CC hruaitu nan si ah CB hruaitu nan si ah timi ka chim ka van duh mi si. Tuzan ka chimmi chung nan lungtlin lonak le nan thin ka hunternak hna um ahcun ngaithiam lo kan hal hna. Chinram ka dawt ca le ka duh fa tuk ruang zong si tim zong kha van chim chi ka duh mi a si i zei si poah pakhat le pakhat kan bia chim ai theithiam hna usih law nan si ka ti nak si loin cu hlan ah nan ruah ni nak in kum thong le kum 20 le kum nga nan ruahnak nain kum thong le kum 20 le kum ruk nan ruahnak hi kau deuh cang seh law fak deuh in ram le miphun ca rian a kan ṭuan piak u timi kha tuzan ah nawl le chim ka van duhmi a si. Atu teinak le kan pan cuahmah ko. Kan lung aa rual hruaitu nan lung aa rual ahcun ralkap an lung aa rual lai i hruaitu nan lung aa rual ahcun ralkap an lung aa rual lai. Ralkap an lung aa rual ahcun mipi zong an lung aa rual lai. CBACC ti um loin Chin ralkap ti tap in khan dothlennak kan kalpi lai i Chin ram ah teinak kan hmu ko lai. Asilo i kan lung aa rual lo ahcun khi zubui bantuk in khur cu kan co kan co la le vawlei tang kan kal kan kal le kan hlat ah kan chuak kan kan chuak thau thau lai i kan hlat kan chuah te min nih kan hmun ah kan tuai ṭhan lai khi a khur kan cawnak leng kan kir ṭhan hau sual lai. Khakha kha bantuk dirhmun kan phan lo nak ding caah ṭha tein khua ruat hna usih law pentlang feeling ti pawl cu rak rak kan thlau piak u. Ma la ma hruaitu le hruaitu i dodalnak le kudong i sawnak le i soiselnak kha online chung zong rak kan chim piak lem ti duh hlah u. Chin mi nih a ngei zong hin kan fuam lem lo i cun khi kan dothlennak zong ṭhahnemnak chuahpi lem lo. Hruaitu dik lo um ahcun a dik lomi thil an kalpi ahcun the Chin information ka phomh ko hna lai, ka langhter ko lai. Hruaitu le hruaitu cu a si khawh chung in na hmurka rak kan sum piak ko law mipi nih nanmah hmurka a chuakmi kha dawh a dikmi si a si ah a dik lomi si ah a chiami si ah a ṭhami si ah bia an lak cu ṭan hlei an ngei caah cucaah zeipaoh he online chawnbia rak kan chim piak ah siseh a lenglang in thil rak kan tuah piak tikah chim le chim lo ding zong hi rak kan sum piak deuh timi zong kha chim ka van duhmi a si. Anyway, tuzan kan ruah khom chin vial siseh law thazan tu ah i ton kan tong than te hna lai. After God bless you all. Sharing ra tuah cio ding kan sawm hna.